Аԥсуа жәлар милаҭк аҳасабала реиқәырхаразы зегь раԥхьаӡа игылоуп адемографиа азҵаара. Аԥсны абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Аполлон Думаа иҳәеит, Аԥсны араионқәа зегьы рҿы аҭҵаарақәа шымҩаԥыргаз. Астатистика иднарбеит 30 шықәса зхыҵуа инаркны аҭаацәара иаламлакәа иҟоу арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи шмаҷым. Ари аҭагылазаашьа ԥсахтәуп, ақыҭақәа рҿы аизарақәа мҩаԥгалатәуп, еилацәажәалатәуп ҳәа азгәеиҭеит Думаа. Сара иахьынӡаҭысҵаахьоу аӡәызаҵәқәа ахьыҟоу аҳәса аазымгаӡац ауаа ҟалеит. Ирацәаҩны аибашьра аалгеижьҭеи ашәқәа ахьыкқәаз ыҟоуп. Аҳәса аамгара иахҟьаны, анаҩсаны, амашәырқәа ирыхҟьаны, ачымазара иахҟьаны, агәырмыжда иахҟьаны, ирацәаны ҿарацәа ҭахахьеит. Ииз раасҭа иԥсыз еиҳахеит. Уажә ҳашцо ҳанца, даараӡа ҳшәарҭахоит. Абарҭ аҷкәынцәа рызынтәык зегьы Аԥсны ахи аҵыхәеи рсиа ҳамоуп. Рыхьӡ-рыжәлагьы раион цыԥхьаӡа абарҭ ранацәа, рабацәа, рҭынхацәа аҳәара раҳҭо ирацәажәартә. Аполлон Думаа иҳәеит адемографиа азҵаара аекономика ишадҳәало, аҭаацәара аԥызҵогьы ҩыџьара еиҳаны ахшара роурц аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара шырҭаху. Аҭаацәара иалалаз аҿарацәа иахьа аӡәык-ҩыџьак ахшара роуан, уа иаангылеит. Аӡәы-ҩыџьа ахшара уи адемографиа дацымхрааӡеит иаанаго, иани иаби рцынхәрац иҟазоуп. Аԥхьаҟа аизҳара азыҳәа ԥшьҩык, хәҩык ауааԥсыра ыҟазароуп. Ажәытәан ирҳәоз шәасҳәоит. Аԥҳәыс даазгарц зҭахыз дабиԥазаҵәзар, ииҳәаз аӡӷаб лҭаацәа ус рҳәон: ибаргәузеи, дыҷкәына бзиоуп, аха дзаҵәуп рҳәон. Аҳәара ҳаҟәыҵит. Рыцҳарас иҟалаз абри ауп. Астолгьежь аҿы иҳәан, адемографиа абызшәа ишеидҳәалоу, ари азҵаараҿы зегьы ҳаидгылароуп, аиҳабы, аиҵбы еилых ҟамҵакәа ҳәа азгәарҭон дара. Арԥыс иаҳҳәар ауеит, аҷкәын иҟауҵо закәи ҳәа, ишԥалаҳҳәо аҭыԥҳа? Бхаҵа бзымцеи ҳәа гәыбӷан лаҳҭар ауоу? Аха, нас ишԥаҟаҳҵари абри азҵаара? Даара иҵару, даара, ишԥасҳәари, ус уналацәажәан иузымӡбо усуп. Агәыҳалалратә фонд азҳара, уи иҟаҵәҟьоуп. Аха уа иазоужьу аԥара, са сгәанала, 100 000 мааҭ. 100 000 мааҭ уажәтәи аамҭа азыҳәан уи ԥара дуӡам. Маҷк ишьҭыхтәуп убри. Усҟангьы иҳаҽԥнырҳәон. Избан аԥсуаа мацара абри изроуа? Егьырҭ амилаҭқәа рышьҭахь аҳәынҭқарра дуқәа ыҟоуп. Аиԥылараҿы иҳәан, ахылаԥшра шрыҭатәу ахшара иурҭатә ҩни аполиклиникақәеи ақыҭақәа шышьҭыхлатәу, иара уаҟа шакәу иахьыҟоу ҳаԥсуара, ҳбызшәа, ҳқьабз. Абри шәҳәеит, ажәлақәа еидгыланы есышықәсоума иҟарҵоит, еидгыланы еибабоит, еилабжьоит ҳәа. Иарбан, дарбан жәлоу абра итәоу зегьы ажәлақәа ҳхоуп. Дарбан ҷкәыноу иҟьалахаз? Дарбан ҷкәыноу агәыр зкыз? Дарбан ҷкәыноу аԥҳәыс даазымгаз? Дааимгазар дыззааимгеи, уигьы дыззааимго акы ыҟоуп. Избанзар, аӡәы ихы арззылан ачарақәа иуеит, иара изуӡом азы иҽеиҽшьны наҟ дхәыҵоуп, иауӡом. Ҳчарақәа ҳақәырхит. Иқәырхуан изуа имацара иакәӡам, икәша-мыкәша иҟоу роуп. Ируҭалак атыша иҭабгоит ҳәа ақыҭаҿ иҟоу ҳашьцәа. Очамчыра араион абыргцәа рхеилак аиҳабы Иури Лагәлаа иҳәеит, иахьатәи аамҭазы араион аҿы 800-ҩык ишреиҳау аҭаацәара аԥызымҵаз, урҭ рыбжьара иҟоуп амамзааразы аҭаацәара иаламлаз. Очамчыра араион аԥсуа қыҭақәа, нас, егьырҭ амилаҭқәагьы ҳамоуп, аха аԥсуа қыҭа мацара 878 аҷкәынцәа 30 инаркны 50 рҟынӡа зхыҵуа аҭаацәара иаламлац ҳамоуп. Ушьҭа шәазхәыц, 20 инаркны 30 рҟынӡа уаагьы шаҟаҩы ҳамоу. Даараӡа, нас, ԥыҭчыҭк здыруеит сахьрылсуа ахьаауа. Шьоукы амамзара азыҳәан еиҵахеит. Шьоукы 6 шықәса аҳәса аазымгацгьы ыҟоуп, урҭ рҩызцәагьы ҳамоуп. Хәыҷык амал зырҳаз уи хахьы иҟаӡамкәа иҟақәагьы ҳамоуп. Аха даара ашәарҭара дуӡӡа ҭагылоуп. Сызхаану акоуп сара, ақьаӷьариара ыҟан, аиҿцәажәара ыҟан. Иахьа аҿар днеины ақыҭа аҟны аамҭа ахьырхыгаша, иахьеицәажәаша, акы ахьырӡбаша аҭыԥ ҳамаӡам. Қыҭацыԥхьаӡа џьарамзар џьара акы ыҟам, хорк еиҿкааны иҟам. Нас аклубқәа усгьы акы-ҩба ҳамоуп Очамчыра араион, уаагьы аӡәгьы днеиӡом. Ну, абас ахылаԥшрада инханы иҟоуп ҳаҷкәынцәа. Абра араион цқьаӡа ҳара абыргцәа ҳаиҳабы есымша ҳаицәажәоит, иажәа ҳаҳауеит, ҳара ҳажәагьы дазыӡырҩуеит. Абра иахьа Тҟәарчал, Очамчыра, Гагра, Аҟәа, абра дара сара ҳаидтәалоуп. Иҳалшо ала аидгылара ҟаҵаны ҳаицхыраауеит ҳәа абри ҳгәы иҭоуп. Ҳәарас иаҭахузеи, ари даара аус адулатәуп. Иахьа ҳазлагаз аус аанымкылакәа, иара гәык-ԥсыкала иашьҭоу амҩаԥгара, ақыҭақәа рҿы ишуҳәаз еиԥш, ақыҭақәа рҿы, араионқәа рҿы амҩаԥгара аҭахуп. Аиԥылара иалахәыз зегьы ишьҭыхыз атемазы ргәаанагарақәа рҳәеит. Аҵыхәтәан ирҳәеит адемографиа иадҳәалоу азҵаарақәа ҭҵааны, ӡбашьас иамоу ҳәа ирыԥхьаӡо ашьаҿақәа пунктла адокумент аҿы иарбаны, иаарласны атәыла анапхгарахь инаргараны ишыҟоу. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.